keplai kaitor ni munglop jak thung tini kok sana ni naijaman ingkha kaitor ni kerong rai darok no tei tong thokdi lo mung bijap sara chichuku betang thamchi thamni simi thamchi ba o subrayung anoni ni kerong no phrungdi tei paithak saljora ang abono tei tongnai ang nini kerong rai darok no bkharwei rakhogei tonggei manna bagei ano simung rajadi ano nini dagi marokni lamao him rajadi tamai hinba aro ang bkha tongthogo o kokno sabu suikha ebakhe o kokno sabu sawi tong o kokno bugra daud suimani ebakhe bo samani sabono sawi tong khangke subrayung kaitorno bo sawo o subrayung anoni ni kerong no phrungjadi bugra daud soimana ni musungjago kaitor ni kerong rokno tei bo a kerong rokno rakhogei tongna ni musungjago kaitor ni musungma tei tongna musungma ni bagei subrayung no koi sawo o subrayung anoni ni kerong no phrungjadi hinei bo sakbai thang sia angma ni bagei bo subrayung no koi sajawo nini kerong no ano phrungjadi hinei tei bo sawo paithak saljora ang abono tei tongnai aboni kokma angkha paithak saljora hinman hingke bo thyasak jora kathang tongsak bo kaitorni kerong rokno tei tongnai hinei sawo je bo o sungcharo kathang tongsak thyasak jora daud kaitorni kerong raida rokno tei tongnai hinei bo sawo angni ni kerong raida rokno bkharwei rakhogei tonggei manna bagei ano simung rajadi hinei sawo subrayungni kerong raida rokno bkharwei rakhogei tonggei manna bagei ano simung rajadi hinei bo sawo haini bagei o Christian takhuk bukhuk rok o borok kaham rok o kaitorni sengkrak rok kaitorni bsarok kaitorni seleng rok phaidi bugra daud subrayungno sama haike जोंबो kaitorno salayano o subrayung anoni ni kerong no phrungdi tei paithak saljora ang abono tei tongnai angni ni kerong raida rokno bkharwei rakhogei tonggei manna bagei ano simung rajadi anoni ni dagi marokni lamao him rajadi tamni hinba aro ang bkha tongthogo phaidi जों subrayungni raidano rakhogei tonglayano जों bini musungma tei tonglayano bini musungma tamo abono जों kahamke taibo soima layano bini lamao him layano tamni bag hingke bini lamao ebake bini dagi marokni lamao himi tongkhangke bkha tongthogo bkha srangnai khaksangma mannai je borok subrayungni kerong raida tei tongo a borokni thaniyo khaksangma tongthokma tongono tei abai kheno subrayungni kerongno rakhogei tongnai nukhungni borokni thaniyo belai belai khe tongthokma khaksangma bai kuplung ungo bkha bai khuk bai wansukma bai samung bai bo kaitorni kerongno kaham khe rakhogei tongnani bagei bo kaitorni thaniyo sakha anoni ni dagi marokni lamao him rajadi tamni hinba aro ang bkha tongthogo daud kaitorno taibo sawo anoni ni dagi marokni lamao him rajadi subrayungni musungmani tei subrayungni raida tei bo himna musungmani bagei bo subrayungno sawo nini dagi marokni lamao him rajadi hinei bo koroi mano kaitorni raida rokno rakhoknani kaitorni raida rokni lamao himnani bo koroi mano bo himimai angi mano haini bagei bo kaitorni thaniyo koyei sure sano kaitor ano him rajadi hinei tamni hinba aro ang bkha tongthogo daud soimano kaitorni kerong rokno rakhogei tongkhangke bkha tongthoknai hinei kaitorni thaniyo se bkha tongthokma kubui mano hinei bo sawimanmani bagei bo a subrayung kaitorni thaniyo koyei sure sano ebakhe sawo nini dagi marokni lamao ano him rajadi tamni hinba aro ang bkha tongthogo bkha tongthogi tongkhangke abo belai khe
हामारि इंमानि क्लाइखा बखा तंथौगिनो तंग हंके बेलाइखे हामारि मानमानि क्लाइखा बखा तंथकमानि आबो बेलाइखे जत बररकनि लांमावो बेलाइखे नांगौ हायनि बागै बिनि दागिमारकनि लामावो हिमलायनानि नांगौ हाकेसे जों बखा तंथकनाय खाकजांमा माननाय बखा सोरांनाय आनि लांमावो निनि लांमावो चिनि जतनि लांमावो बनो सुरेनाय बररकनि लांमावो हामक्लाय इंनाय गाहाम इंनाय हामारि माननाय काइतरनि जोंसोसा नुकजाकनाय अ ककथाय कथारनि बिसिंतै चिनि जतनि साकावो काइतर हामारि ख्लायजाथों आमेन।